Og ég ætla bara að byrja á því að taka eitthvað dæmi þar sem við erum með hérna þar sem við ætlum bara að tekka hvort einhver tala sé oddatala eða ekki en, og ef við förum þessa leið að við byrjum á því að búa til mainforritið og síðan myndum við hérna búa til fallið oft það þægilegt að gera það þannig en ég ætla hérna bara að setja inn einhverja tölu og svo sé hérna ég ætla bara að slá inn bara tölu og svo ætla ég að lesa töluna og svo ætla ég að segja já, vera með hérna einhverja if-setningu og segja if og síðan ætla ég að kalla eitthvað búlegan fall sem getur þess að kallað oddatala svona að þá já, ef þetta oddatala þá kemur eitthvað textin talan oddatala eða eitthvað þínlíkt eða kannski ég segi hérna það sem inn oddatala fylgjuðu T1 þá svona og svo ætla ég að segja eitthvað T1 píla oddatala else eitthvað talan ekki oddatala sem sagt þetta þá dæmi hér erum við að kalla á eitthvað fall sem heitir oddatala inn í fallið sendi ég þessa tölu sem inn í breytunni T1 Og fallið skilar þá, sem þetta inn í if-setningu, þannig að það sem á að koma inn í if-setningu, þá er vantarlega að koma annarkvort true eða false. Þannig að þetta fall ætti að skila true eða false tilbaka. Og það eru svona föll sem eru verið að nota í næstu verkefnum. Eitthvað föll sem skila true eða false. Og hvernig myndum við þá útfæra svona fall? Nú, yfirlýsingahlutin, ef við setjum hann hérna efst, að þá hvernig var áttur hérna yfirlýsingarhlutin uppbyggður fyrst kom tag á skilagildið eða ekki á fallinu og hvað var þá tagið á skilagildinu í þessu dæmi búl sem það var skila trúið fólks þannig að það myndum hafa búl það reyndar stundum gert svona að láta það skila ynd en þá kom inn í svona einhverja tagbreytingar það var að tagbreyta ynd í búl sem er, ég ætla ekki að taka það núna en það væri hefði verið hægt að setja ynd líka en notum búl og það það sem við erum að þjálfa núna síðan gefum við nafnu á fallinu sem þá oddatala og síðan kom eða ekki svíi og einhver færibreytulisti og það greinilega verið að senda inn eina tölu sem integer þannig að það kemur þá int og svo eitthvað nafn ég get kallað T1 eins og þarna eða bara tala whatever sem sagt ég ætla bara kallað að tala hérna þetta nýttja á það þurfi ekki voru að sama Ok, svo allir þurfum við að útfæra fallið eða ekki og þá gerum við það hérna fyrir neðan. Og ég ætla að opna fallið, svona. Og hvað, við fáum inn einhverja breytu hérna sem heitir tala í fallinu og notum við ekki módulusinn til að finna út hvort þetta verið jöfntala eða sett. Þá getum við sagt eitthvað svona if. Hvað, það heitir, talan heitir tala, módulus, 2. Ef það er, jaft og 0, þá var þetta ekki oddatala það. Þannig að þá getum við sagt return false. Else, return true. Þá erum við búin að, eða ekki búa til fall, sem að skilar true ef talan oddatala, en skilar false ef talan ekki oddatala, ef hún jöfntala. Þannig að þetta bara þá svona dæmi fall sem tekur inn, sem að hérna skilar búlegan gildi.
Og þetta er þá líka dæmi um það hvernig við getum verið að nota slíkt fall. Nú, ef við myndum prófa að þýða þetta og keyra, að þá getum við prófað 44. 44 er ekki átt að tala, þannig að það verður nú virkar rétt. Nú, hvað? 45? 45 er átt að tala, þannig að þetta er allt saman að virka hjá okkur. Sumum finnst eitthvað óþægilegt eða skrítið að kalla svo, að segja já, hver fallið skilar trú eða fólks, þannig eftir að segja eitthvað svona, ef að þetta er jafnt og trú. Við getum alveg gert þetta svona, en þetta er kannski bara lengri leið. Það sem væri verið rauninni verið að gera hérna, það tekkað á hvað fallið skilar, það skilar gildinu trú, og svo sagt, er trú jafnt og trú? Jú, trú er jafnt og trú, og þá verður niðurstaðan trú. En þetta er kannski bara óþægilega löng leið. En sumum finnst eitthvað þægilega að hugsa þetta svona, og þá var það svo sem allt í lagi. En það er alveg nóg, ef fallið skilar trú eða fólks, að bara kalla á fallið, það skilar trú eða fólks, og það er þá það sem að yfirsetningin notar. Einhverjar spurningar um þetta? Finnst ykkur þetta lógist eða eitthvað sem er að vefjast fyrir þarna? Og svo koma svona, menn sjá í svona kóðum ýmislegt, til dæmis, hvað myndi ske, og allt í lagi að pæla þessi því, hvernig myndi það virka ef ég bara gerði svona? Já, núna myndi þetta virka nákvæmlega eins, en svo myndi fyrst finnast, ok, þetta er eitthvað skrítið, þetta geti hérna bæði skilað fólks og trú. En það er ekki, munum, sérst, return. Hvað þýttir það? Return þýðir í rauninni hætta í fallinu og skila því sem á að skila ef það er eitthvað fyrir aftan. Þannig að hér myndi þetta virka þannig sem að ef þetta er jöfntala, þá return hann og fólks og hættir. Þá fer hann aldrei í þetta hér. Þannig að við þurfum ekki óttast að þetta skili bæði. Return, það skilar ekki bara tölunni, það skilar tölunni eða gildinu í þessu tilviki, búlgildinu. Það skilar gildinu og hættur. Og þannig að þetta myndi virka alveg eins. Svo getum við farið bara eins og við gerum daginn þegar við vorum með hérna fallið sem að átt að skila einhverju tölu og fyrst fór ég þá leið að ég bjó til einhverju breytu, setti svo tölun inn í breytuna og svo sagði ég return það sem er inn í breytunni. Svo sagði ég ok, það er alveg hægt að gera það svona, það er líka hægt að fara inn í return setninguna, setja einhverju segð og segðin skilar einhverju gildu og það er þá gildinu sem er skilað. Gætum alveg notað sömu aðferðafræði hérna og sagt þá bara sleppt þessum tveimur línum hér og yfirsetningunni og sagt bara return. Return. Þetta var segðin fyrir því að þetta væri jöfntala eða ekki. Þannig að það er eitthvað öfugt sem við viljum að þetta vinni. Annarkvort þyrfti ég að breyta hérna segðinu og segja ekki jafnt og núll eða sagt ekki hér. Hvernig sem við gerum það nú? Til dæmis þetta. Þessi segð skilar trú ef þetta er jöfntala. Þannig að hún myndi þá og fólks ef það er óttatala. Þannig að ef við setjum nótt fyrir framann þá myndum núna skila trú ef það er óttatala og fólks ef það er jöfntala. Þannig að svona væri þetta útfæra falli líka. Svo koma sem við koma hérna eftir. Ok. Hérna, einhverju spurningar, finnst ykkur þetta alveg? Það eru svona föll og maður sér það svolítið bara á því hvernig kallað er á fallið, hverju það á að skila. Við sjáum til dæmis hér, þetta er inn í yfirsetningu og þetta á, út frá samhenginu, þá sér maður það væntanlega að þetta þarf að skila trú eða fólks. Og þið sjáðu í verkefnunum sem að koma næst, sem er komin undir, það stendur vika 5 eða Vaf 05 verkefni, þar þurfum við að búa til föll. Það er gefin upp aðalforrit eða mainforrit og sagt það vantar hins vegar fallið. Því með ekki breyta mainforritinu þar, en því er bara útfara föllin sem vantar. Þannig að hérna, og það, maður getur svolítið séð það út frá hvernig kalla er á fallið, hvernig fallið á að virka. Í þessu tilfelli sæjum maður út frá þess að þetta væri eitthvað fall sem að skilar búlgildi eða ekki.
Og, hérna, og þetta er þá dæmi um svona föll sem við ekki verðum notað á sem að er að skila einhverju búlgildi að trúa fólks og hvernig við getum notað slíkt föll. Einhverjar spurningar? Já, við gætum látið þetta skila 0 eða 1 og þá myndum reynir tagbreyta 0 yfir, þetta ef ég hefði haft int sem skilagildið hana í þessu falli og það hefði komið, þá hefðum bara tekið 0 sem false og allt annað 0 sem true. Þannig að það væri hægt að nauðka sér gegnum þetta með því að nota int í staðinn. En þá eiga sér einhverjast tagbreytingar sem er kannski ekki dægilega skýr forritun. Já. Já, ok, því skilgreindi fallið efst og skrifaða neðst. Ég að fara eftir þessum leiðbeiningum að aðskilja hvað fallið gerir frá því hvernig það útfært. Við gætum tekið þetta fall og bara setta allt fyrir ofan og það myndi virka alveg eins. En ég að reyna að halda mig við þetta að aðgreina hvað fallið gerir frá því hvernig það gert. Hérna, og kannski ætti ég að minnast á það hérna, ég hef alltaf sett hérna í yfirlýsingahlutan, gert einhvern veginn svona þegar færibreytulistin kemur, þá segir tagið og nafni á breytunni. Í yfirlýsingahlutanum, þá þarf ég rauninni ekki að hafa nafni á breytu, ég get haft þetta bara svona. Af því að það skiptir notanda, og að mörguleiti þetta lógískara, af því það hér er verið að hnykkja á hvað fallið gerir, Fallið tekur bara á móti einhverjum integer, það það sem að skipti máli. Hvernig þessi integer notaður inn í fallinu, hann settur inn í einhverju breytu sem heitir eitthvað, það kemur notandanum ekkit við. Þannig að við þurfum ekkit hér í yfirlýsingarhlutanum, þurfum við ekkit að hafa nafni á breytunni. En í útfæslunni verðum við að hafa nafni á breytunni, við verðum að vita að talan sem kemur inn, hún fer inn í þessa breytu sem heitir tala, þar verðum við að hafa nafni á breytunni. En þetta er kannski, eins og segir, mér finnst þetta í sjálfu sér lógískara að hafa bara tagið, að því það sem skiptir notandamáli sem á að koma fram þarna uppi, það er bara hvað fallið heitir, hvað á að fara inn, það er integer sem á að fara inn, og hverju skilar það? Jú, það skilar einhverju búlgildi. Fleiri spurningar? Ok. Hvað gerir þegar við setjum slettatölu? Eins og 88, að þá segir það ekki 8 tala. Hvernig myndi það virka? Ég seti inn 88 hérna inn í T1, þá hættir aðalforritið að fer hérna inn. 88 þá sett inn í þessu breytu sem heitir tala, og svo segir hún, byrjar hún að segja 88 módulus 2, ég það er 0 eða ekki, og þá aðtúr hún er 0 jaft og 0, jú það er jaft, þannig að það kemur true innan svegans, og að þetta ekki trú innan sveðans og svo er nott hérna fyrir framann, þá sem er nott trú, það er fólks, þannig að það myndir ítörna fólks. Þannig að setja þetta svona, þá skilur hún bara fullvaljúna því sem hún setur inn í sveðan. Já, eða hún skilur fólksvaljúna í rauninni. Já, já, hún skilur bara gildinu. Já, sem er þá trú eða fólks, annarkort, akkurat, rétt. Og það kemur hérna tilbaka og þá virkar yfirsetningin eftir því hvort kemur trú eða fólks. Fleiri spurningar? Hérna, ég ætla að gera eins fall eða svipað fall núna nema að því við vorum að vinna með að ég fæ svo oft þessi komment hérna, því óskupunum eru að nota föll af hverju gerir ég þetta bara ekki eins og tilumist þessi hérna segð geti ekki alveg bara sett þessa segð inn í yfirsetninguna? Jú, þið gætu það, það er alveg rétt þið gætu sett þessa segð sumum fyndi það kannski einfaldara að sumuleiti hugsa ég að sá sem að hérna notar þetta forrit og honum fyndist kannski þægilega að skilja að það kemur hérna fall sem heitir 8 tala og hann svona giskar út frá því já það er líklega skilja trú eða það er 8 tala en fólks annars það er svona nokkuð beint vegur ef við settum þess að segð beint inn í jú hann geti alveg skilið það út að það væri verið að finna út hvort þetta væri 8 tala eða jafntala en það væri kannski ekki alveg af skýr forritun eða hvað finnst ykkur er það en þannig að Akkurat, en þau þunna aðalega þegar það komið upp í aðeins flóknara föll. En auðvitað þegar maður er að sýna þá vil maður kannski ekki hafa allt á flókin.
En hérna, þess vegna ætla ég að taka aðeins flóknara fall núna, sem þetta frumtölufall, sem að þið voruð að vinna með, og þið voruð að vantarlega í verkefni sem þið skiluðu seinast, þá voruð með lykkin í lykju, eða ekki? Og mér finnst ekki þetta ósennlegt að hafi vafið svolítið fyrir mannum. En segjum sem svo að við höfum bara klofið það verkefni í tvennt. Ég vildi ekki fara stingu upp á þeirri lausnaraferð síðast að því vorum ekki með, búin með svona búlegan föll. Segjum sem svo, ok, nú ætlum ég bara að byrja að kljúfa það verkefni niður. Segjum, ég ætla bara að byrja því að búa til fall sem að skila okkur hvort að tala hans í prímtala eða ekki. Og ég ætla bara að breyta þessu, þá myndi intfallið vera, eða meinfallið myndi þá vera hérna, býtileg einhverja tölu, sláin tölu, les töluna, svo ætla ég bara að segja, já, ef þetta frumtala, ég ætla að kalla þá fallið frumtala, ef frumtala, að þá segi ég, þessi hérna frumtala, eða prímtala, og annars skrifa ég, þetta ekki prímtala, eða ekki frumtala. Ok, þannig að meinforrit er unni alveg eins, það bara verið að tekka því hvort þetta sé frumtala eða ekki. Og við ætlum þá útfæra fallið frumtala og þá segir ég vantala yfirlýsingin búl, að því það skilur einhverju búlegan gildi eins og áðan. Og svo segir ég frumtala og það tekur inn integer. Nú þá heiti fallið hérna frumtala. Það tekur inn eitthvað sem við getum kallað tölu til dæmis. Og já, hvernig varum við að, við vorum að segja að við ættum að hafa ein leiðin til að gera þetta, þá væri bara að deila upp í töluna með öllum tölum frá tveimur og, eða sem taka módulusinn. Hérna, frá öllum tölum frá tveimur og upp í, já, tala mínus einn, það væri ein leið. Ef við förum þá leið, þá, og sem þetta við tekum bara ef einhver staðar tala gengur upp, þá vorum við þar með búin að sjá að það, sem sagt, að þá er talan ekki frumtala. En ef að við komumstum í gegnum lykkjuna, að þá er þetta sem þetta frumtala. Já, það er rétt. Ef að tveir gengur upp, þá veit ég að fjórir og... Já, ég ætla að gera það á eftir, ég ætla að byrja á hinum. Mér finnst að... Þannig að ef við fyrir sem hérna segjum, for... Mér finnst að ég leitt að nota forlíkjur þegar við erum að telja svona upp. For, int, i... Jaft og, já, við ætlum að byrja á tveimur eða ekki og við ætlum að segja meðan að í er minn en tala. Ég ætla ekki að fara upp í töluna sjálfa, ég ætla bara að fara upp í tala mínus 1 sem sagt og svo segja ég í plus plus og svo ætla ég að opna lykkjuna að hafa hérna slaufusu eða það þarf kannski ekki, en ok, þá segja ég bara hvað, if tala eða þá ekki módulus i er jaft og 0, þá gengur talan upp í eða ekki. Þá vitum við að þetta er ekki, bara leiðum við að fá með eitt svona tilvika eða ekki, þá vitum við að þetta er ekki prímtala. Þannig að þá getum við hætt, segja bara return, hvað, false, vantarlega. Þannig að þá nú erum við búin að búa til lykkju sem fer í gegnum alla tölurna frá 2 og upp í tala mínus 1, tekkar á hvort alla tölur gangi upp í og hún finnur einhverja tölu eða þegar hún finnur fyrstu töluna sem að gengur upp í þá veit hún það að þetta er ekki prímtala og skila fólks. Nú séum við, ef hún kemst í gegnum lykkjuna þá höfum hún ekki fundið neina svona tölu, þannig að þá séum við þetta er return true. Ok, þá erum við komin. Svo gætu við bætt þetta eftir á eins og hún er að benda á ef að hérna að minnka fjölda aðgerðana. Nú svo þurftum við kannski að tekka á svona jaðartilvikunum, hvort þetta byrjir rétt. Var það sem varst að spá? 0 og 1, já. Ég, hvað er, getum við sett inn negatífatölu? Ég veit ekki. Er það ekki bara, ef ekki bara segja að hann setur inn negatífatölu, þá fer hann false. 0, það er ekki prímtala, held ég það. Já, akkurat, þess vegna ætla ég að setja inn einhverja if-setningu á undan fyrir byrjunarskiliðin, sko, að því þetta byrjar rauninni bara fyrir 2. If, já, geti ekki sagt það, tala minn en eða jaft og 1, að þá segjum við return
fólks. Ef að tala er, þannig að það, þá er ég búin að rítvörna fólks fyrir það. Og ef að tala er ég aftur tveir, þá myndi hún búa til í sem er tveir, hún myndi segja, er í minn en tveir? Það er ekki minn en tveir, hún fær aldrei inn í þessa líkju. Ef að tala er ég aftur tveir, og þá rítvörna hún trú. Og er það ekki líka rétt? Er ekki, tveir er frumtala eða ekki? Akkurat, verið hægt. Sjönt, nú er ég komið með held ég eitthvað sem að virkar, en við kannski framkomum óþarflega oft. Og hérna, ætla fyrst áður ég fyrir að endurbæta með því að láta framkvæma þetta sjaldnar, þá því að gá hvort að, hvað, sjö, er það ekki frumtala? Sjö frumtala. Hvað segirðu? Er hún furntala? Furðutala kannski. Ég skal laga. Hvað hérna, hvað getum við tekað á fleirum? Níu, ekki frumtala. En stendur frumtala. Já, en það var hitt. Frumtala. Ok, nú er þetta ekkert átakanlega flókifalli eða hvað, en hefði það ekki samt einfaldað vinsluna að leysa þetta dæmi ef að þetta fallið eru gefið, eða hvað finnst ykkur? Ég vona að einhver segja já. Ég svo allavega einn sengingar kolli. Ég er bara að reyna að rökstiða það að þó að fallið sé kannski ekki rosalega flókið eða rosalega stórt, þá geti það einfaldað að búa til fall. Það er það sem ég er að reyna að segja.